Nyan wajéb peudong peue hana? Wajéb. Nyan meunan cit nyoe peukara Aceh. Dum ék ka hanco Aceh lagèe nyoe, nyoe tanyoe ka hanco. Hanco rot hai agama, hanco rot hai politik, hanco rot hai diplomasi, hanco rot hai deklarasi, dan hanco rot hai-hai peukara-peukara nyang ka geuteuntèe lé Wali Paduka Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Amin. Nyoe akui atawa han oleh droeneuh, tapi neupeunyum keudroe. Nyoe peukara nyoe cukup raya ka rugoe peujuangan. Jadi deungon seubab nyan tacok langkah nyang lagèe nyoe, nyoe langkah awai nyang meuseuti tatumpu ngon mangat na saboh titek teumu dalam hai MoU Helsinki. Nyan bah. Jadi meunyoe kon geutanyoe nyang beudôh, makna hana soe lé, hana soe lé teumiké peukara nyoe. Hana soe lé. Generasi ka gadôh seujarah, na akui ngon han? Beutôi. Laén nibak geutanyoe generasi ka gadôh seujarah. Ka hana jiteupeue lé peue tanggong jaweueb. Beutôi. Hana jiteupeue lé peue nyang wajéb jibila. Hana jiteupeue lé pat teuh nyang wajéb jimeudôk. Hana jiteupeue lé pat teuh nyang wajéb jimaté dalam hai-hai nyang ka geutanggong jaweueb lé indatu. Nyoe hana jiteupeue lé. Jadi geutanyoe uroe nyoe seunambong akhé payah takheun. Meunyoe dalam era keu-ukeue, geutanyoe seunambong akhé. Jadi payah jak tuntot ata nyoe sigohlom gadôh lam awai. Sabab musoh teungoh peugöt program nyang cukup that raya ateueh bansa Aceh. Peue program? Bèk na lé GAM. Nyoe program utama. Bèk na lé GAM. Dan padit-padit droe ureueng nyang ka lam sistem gob, nyang ka lam sistem musoh uroe nyoe. Padit-padit droe ureueng nyang ka lam sistem musoh uroe nyoe, makna awaknyan ka ibi saboh keunikmatan dan keuindahan nyang paleng tinggi di nanggroe Aceh. Sehingga ngon mangat jilenyapkan politik geutanyoe. Sehingga jilenyapkan keupeuntengan nasional bansa Aceh. Nyoe jipeugadôh. Nyoe tujuan. Jadi maka awaknyan, seandai jih uroe nyoe, tabeudôh geutanyoe tapoh musoh, tapoh sidroe musoh. Nyoe beuneuteupeu kiban peukara uroe nyoe. Tapoh sidroe musoh, ha? Musoh rayeuk pangkat. Tapeugah tapacéh. Tapoh. Nyan kon peumimpin musoh nyang ikawai uroe nyoe. Hana ipeureulèe peumimpin musoh. Tapi nyang ikawai adalah ureueng nyang jipeureulèe lé musoh inoe di Aceh, nakeuh ureueng nyang ék peugadôh peujuangan bansa Aceh. Nyoe nyang ikawai beulapih-lapih. Han patéh? Beutôi, beutôi. Uroe nyoe neuci jak ureueng droeneuh keudeh u Banda. Neupeugah saboh hai demokrasi untuk keupeuntengan politik nasional bansa Aceh. Neujak keudeh u Banda. Nyan leubeh bak jikawai Jokowi ngon helikopter jak jok. Nyan ban han jeuet gadôh ureueng nyan. Karena meunyoe gadôh ureueng nyan, maka gadôh keupeuntengan nasional bansa Aceh. Jadi, nyoe keuh harapan lôn sagai, peue nyang ka geupeugah lé ureueng nyang ka tapeutuha lé geutanyoe bandum, nyoe nakeuh saboh peukara nyang payah tatanggong jaweueb. Sabab peukara Aceh, hai-hai agama ka reuloh. Jadi bèk peugah-peugah hai agama beu-ék plôh. Nyang tanyong, toh hai agama peukara Aceh. Aceh memiliki struktur manajemen pemerintahan Islam yang seunambong deungon Khalifah Rasul, nya beutôi? Ya. Nyang meukeuseumbong deungon Khalifah Rasul. Contoh, dari wilayah, dari negara pusat, dari pusat sampoe 'oh trok bak mukim, nyan hana lôn atô lé wilayah daerah sagoe hana lôn atô lé. Dari pusat sampoe 'oh trok bak mukim uroe nyoe, mandum-mandum na tapeudong kantô wilayah. Kantô PA. Kantô PA sagoe, kantô PA mukim, abéh kantô, mandum na kantô, tanyoe kantô manajemen pemerintahan Aceh. Ci neukalon dalam saboh kantô nyan pat na berarti imum peuet negara nyang ka geupeuduek lé wali dalam seunuson negara Aceh. Imum peuet negara, Nyang peurtama, Imum Tauhid. Tugaih gobnyan adalah ahli huköm dalam Aceh Merdeka. Nyang keudua, ahli syariat. Tugaih gobnyan tukang peurae ubena wase neugara Aceh. Dubna hak amel polisi, dubna hak amel teuntra, dubna hak amel aneuk yatim, dubna hak amel nyoe mandum-mandum payah cok peunutôh daripada peue nyang ka geuputôh deungon ijma ulama syariat. Kon nibak panglima tanyan. Panglima, arti daripada panglima nakeuh peulaksana peurintah ulama. Kon jeuet jak dok-dok keudroe. Beutôi. Panglima nakeuh peulaksana peurintah ulama. Jadi, lheueh geupeurae mandum lé ulama syariat nyoe tak tapeutrang ngon meupat pati hai-hai agama nyang ka reuloh. Lheueh geupeurae oleh ulama syariat, barolah hasé rae nyan geupulang. Geupulang, hasé ijma ulama nyoe geupulang bak panglima. Nyoe ban cara ka meuateueh. Uroe nyoe, peue na aspirasi dewan, peue na proyek dari bupati, peue na proyek dari wali kota, peue na proyek dari gubernur. Segala nyang itreun keu wilayah, segala nyang ipeutreun keu sagoe, bubena buet-buet nyang ipeutreun keu sagoe, hana iatô deungon manajemen peumeurintahan Islam lagèe nyang ka geukheun beudôh di lam. Nyang saboh, ya. Jadi maka han akan teudong keuadelan jikalau geutanyoe tacok alih daripada peue nyang ka geupeuwajéb dalam seunuson struktur manajemen peumeurintahan Islam di Aceh. Beutôi, beutôi, beutôi. Han akan adé. Itu lagèe nyan ya. Baru mati. Atra nyang struktur droe lagèe nyan. Kon neugara nyang atô huköm, tapi huköm nyang atô neugara. Beutôi. Ka ilée. Ahli nyan ahli tauhid. Ulama tauhid. Ulama tauhid di gobnyan bagian peuputôh huköm prang ataupun huköm kisas. Karena bak ulama tauhid, la qiyasa lahu bi ghairi, hana berkias dengan ulama tauhid. Meunyoe memang nyoe ka koh takue, teutap koh takue. Betul. Betul, betul, betul. Artinya ureueng nyoe hana mupat lom. Ka ilée. Hai peue nampak kali keubah lé ureueng syiek tanyoe baju. Cuma ka tareudah keudroe, ka tapeugadôh keudroe, ka tameukuet-kuet keudroe. Nyang keu nyan, nyang tak boleh. Nah, ahli nyan peue tugaih ulama tasawuf. Ulama tasawuf tukang hakim. Ulama tasawuf sebagai hakim negara. Negara. Pakon bak ulama tasawuf geupeudua hakim? Karena ulama tasawuf nyoe nakeuh bideueng sidang dan le that pertimbangan-pertimbangan kebijaksanaan lagèe nyang ka geupeujak lé Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ka meunan? Ya. Ya, ya. Ahli nyan peue tugaih ulama makrifat. Arti makrifat nyan mengenal, turi. Tugaih ulama makrifat, pat nyang han putôh bak ulama syariat, pat nyang han putôh bak ulama tauhid, pat nyang han putôh bak ulama tasawuf, maka geutreunlah ahli-ahli makrifat jak peuputôh pat nyang hana jeulaih dan pat nyang hana putôh masalah. Barô jeuet geucok keuputusan oleh kesultanan negara ataupun wali negara ataupun panglima. Hana wewenang panglima jeuet geupeubuet ban kri galak droe geuh sigohlom na saboh keuputusan daripada imum peuet negara. Beutôi. Imum peuet negara nyan dari pusat sampai trok bak mukim. Ya. Geupeuwajéb deungon struktur manajemen pemerintahan Islam. Ya. Nyoe nyang ka geupeugadôh lé peutinggi-peutinggi tu. Supaya ngok jih ibloe Pajero Sport. Kon geupeugadôh, memang hana geuterangkan. Ya, bang. Nyoe nyang ka geusom, ka geusom. Ha. Jadi, bak ipeugah hana ibeut katanya. Karena pendidikan wali adalah pendidikan sidroe ulama makrifat. Meunyoe wali nyan kon ulama makrifat, uroe nyoe Abu Ibrahim Wela han geutem duek sebagai kadi negara. Nyan ingat beutôi. Beutôi. Beutôi, beutôi nyan. Beres, beres, beres. Nyan ka beutôi. Jadi, peukara Aceh nyoe, peukara Aceh nyoe peukara wajéb. Nyoe keuh nyoe nyang geupeudong di ureueng Aceh. Beutôi. Nyoe keuh nyoe. Geutanyoe geudong lé ulama, kon tanyoe dong ulama. Maka uroe nyoe ci kalon dalam tiep-tiep kantô wilayah, tiep-tiep kantô daerah, tiep-tiep kantô sagoe, tiep-tiep kantô mukim, hana kursi ulama. Hana. Bideueng ahli ra'i. Ya, ya, ya. Ya, beutôi. Nyang ka jeulaih nyan. Maka hana keadilan, keputusan mandum jicok lé panglima, jimato deungon staf-staf nyan mandum. Dari sagoe, tanpa jiteubiet daripada ayat, dan tanpa jiteubiet daripada hukum hadis, tanpa jiteubiet daripada hukum kitab, tanpa jiteubiet daripada hukum ijma ulama, nyan hareuem, hai syedara. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nyoe ingat cit. Maka, lôn, lôn lakée dukungan ureuëng droe. Nyang tapeubuet lé tanyoe nyoe ka tanyoe. Ka tanyoe nyang tapeubuet. Amin, amin, amin. Jadi, bék jipike, hana singkat tanyoe maté lam Aceh Merdeka, hana. Amin. Maté syahid, seulamat mulia bak bansa. Nyoe keuh nyang peureulée tatupat. Maka geutem maté, geutem ulama dum cit nyan. Allahu Akbar. Geutem maté, Abu Bantaqiah geutem maté lam peukara nyoe ka. Teungku Gani Itarek geutem maté, nyan ayah lôn geutem maté lam peukara nyoe, ureuëng nyan ureuëng na beuet dum. Karena meusambong deungon hai-hai agama. Meusambong deungon struktur khalifah Rasul nyang ka geujok lé Rasulullah tieb-tieb nanggroe Islam meusambong. Betul, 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 betul. Jadi meunyoe geutanyoe uroe nyoe hana tasambong, nyoe kon lé meudesya daruha. Ka. Daruha ka. Jadi nyoe, cara Aceh Merdeka meukait that deungon hai-hai agama, cara Aceh Merdeka meukait that deungon hai-hai politik, cara Aceh Merdeka meukait that deungon hai-hai keupeuntengan nasional bansa Aceh, berarti soe mantong nyang khianat, maka jih musoh agama. Soe jih? Musoh agama. Pengkhianat. Nyoe. Uroe nyoe payah geutanggong jaweueb satu dalam pertanyaan geutanyoe peue nyoe untuk tatreun keudeh u Banda. Insya Allah. Insya Allah, insya Allah. Reuloh MoU nyoe, reuloh MoU nyoe cukôp raya rugoe nyawöng bansa Aceh. Ya meunan? Ya. Cukôp raya rugoe hareuta bansa Aceh, cukôp raya rugoe nyawöng bansa Aceh, cukôp raya rugoe peujuangan. Jadi nyan payah tanggung jaweueb. Meuhana, hana peue jak peugah droe sidroe ureuëng hebat. Huköm Allah hana keubai manusia, teutai bacut. Beutôi. Ya, kan? Ya. Ya. Bah lôn, bah beurangkasoe. Sabab peukara di Aceh na kheueh huköm Allah. Nyoe nyang geukheun peudong lé Allah. Arti peudong lé Allah, segala manajemen dan konsumen negara, baik lam bidang militer, baik lam bidang ekonomi, baik lam bidang kebudayaan, baik lam bidang adat, baik lam bidang berarti reusam, kanun, segala macam, nyoe mandum-mandum meuurusan dan meuikat deungon 6666 krek ayat Al-Quran. Al-Quran. Nyoe kheueh. Meuikat, hana leupah peuleueh. Meuikat tadi. Nah, jadi tanyoe uroe nyoe, meunyoe bak lôn, meunyoe memang uroe nyoe nanggroe ka reuloh, sah kanto kabinet. Sabab ureuëng Aceh Merdeka nyoe beuneuteupeu mandum geutanyoe bansa Aceh. Hana GAM 62.600. Hana GAM awai, karena sampai kiamat Aceh nyoe bansa Aceh mandum Aceh Merdeka. Karena mandum nyan payah tanggong jaweueb. Nyang meunan, Gurèe? Beutôi, Gurèe, beutôi. Droe meunan, lôn pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi.